Malawi Brief. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Lero Amalawi mundisatire kwambiri chifukwa ndanyamula mtolo wa zolankhula. Ndipo nthawi zonse ife tikabwera pamalo kudzalankhula sitimabweza ganizo koma timayang'ana kutsogolo. Uthenga woyamba upite ku Limbe kwa Jomo. Uthenga woyamba upite ku Limbe kwa Jomo. A Jomo tikuziwa kuti ndinu wa DPP komanso timaziwa ife Amalawi timaziwa kuti tikamuona Jomo timaona mbuli ya munthu. Tikaona Jomo wa DPP wa mimba ya thuza, wa mimba yofufuma, wa mimba yopanda tanthauzo, wa mimba ya thobwa, timaona Jomo. Khalidwe limene mukuzuza anthu kumamanga unyolo anthu mu Limbe ndilauchisiru, ndi khalidwe lonunkha. Amalawi amasiya zipani zawo ndi kuvotera Peter Mutharika ndi DPP. Amayembekezera kuti shuga asika mtengo, amayembekezera kuti nima asika mtengo, koma m'malo momalimbana ndi zimenezi mukumanga anthu unyolo, kwamanga anthu unyolo mu Limbe, kwamanga poti ndi a MCP. Izizi ndi zauchisiru, izi ndi zonunkha izi. Anthu a DPP musamayiwale kuti ukakwera pamwamba pa njovu usamati kunja kulibe mame. Pa nthawi imene inuyo muli pamwamba pa njovu, muli pamwamba pa Malawi, muzindikire kuti nthawi ina yake musika pamwamba pa njovu, chifukwa njovuyo ikuwoloka madzi, ikufunika inuyo musike, chifukwa mukakakamira pamwamba apo nthawi ina yake muzagwa, muzamira. Izakukupani njovu ndi chitamba. Ife timati chitamba kwathu kumpoto ku Nkhata Bay, tititi chitamba. Izakumenyani ndi chitamba ndi chimphuno, kukumenyani pansana pamenepo inu ndikugwa, chifukwa kuti dziko limene mukuliseweresali Amalawi ali ngati nkhosa. Amalawi amatha kuperekera mpeni kuti ndidule khosi. Amalawi ndi nkhosa. Amalawi omwewo akalusa amatha kuima ndi mphenzi, mphenzi kumang'anima, nkhosa nkuperekera mutu ndikuswanya mutu ndi mphenzi ndikumenyana, mphenzi ndikuthawa nkhosa. Amalawi amene mukuwatengera kumtoso lero kumamanga ndi maunyolo apolisi, kumazuza ndi kumatenga apolisi, DPP chatsopano yasanduka polisi. Izizi pamawa izizi musazalire, musazakhumudwe. Ndi Amalawi ake omwe aja amene akuyikani pa mpando, ndi Amalawi so omwewo amene azakuvesani kuning'ina siku likubwera. Ajomo kumene koko muve zimene zozo ndi mimba yathuza iyoyo, mimba yachithupsa iyoyo, mimba ya pwevupwevu iyo. Muzindikire kuti Amalawi akukuonani, Amalawi akuziwa mukuyibisa mbiri ya DPP, koma Amalawi amaoneka opusa lero, pamawa adzakuukirani. Nkhani yachiwiri ndi iyi. Takhala tikunena momveka bwino, Amalawi musavotere DPP, chifukwa DPP imabwera ngati angelo, kumapeto kwake amasanduka mimbulu. Lero lino a DPP akutenga maofesi wonse ku Lilongwe aboma kupitisa ku Blantyre, osatinso kuti ku Blantyre kungoti ku Blantyre, koma ku nyumba kwapita Mutharika. Kuyiwala kuti Lilongwe, tikamanena kuti Lilongwe si kunyumba kwa Chakwera yayi, tikamanena kuti Lilongwe ndi capital city ya Malawi, chilichonse pa mchombo pa pa mchombo pa Malawi ndi ku Lilongwe komwe zinthu zikuyenera kuti zikhale kumene koko. Lilongwe siya munthu mmodzi, Lilongwe siya mtundu umodzi, Lilongwe ndi ya Malawi. Munthu wakumwera akamayang'ana kuti pa mchombo kapena kuti pakati pa ziko amanena ku Lilongwe, ku capital kwa ziko ndi ku Lilongwe. Munthu wakumpoto akamayang'ana pakati pa ziko, pa mchombo pa ziko ndi kulilongwe, zinthu zikuyenera kukhala pa Lilongwe. Koma apita Mutharika ndi DPP mukuchosa zinthu pa Lilongwe kumapitisa ku Blantyre, ku nyumba kwapita Mutharika. Ifeyo Amalawi sikuti ndife amene tinapangisa apita Mutharika kuti akalambe, kuti alephere kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe, kapena kuchoka ku nyumba kwawo kumene koko kuti asamuke akakhale ku Lilongwe ku nyumba ya boma. Tikuziwa kuti iwowo chimene akufuna zinthu zonse zikakhale ku nyumba kwawo, chifukwa ndi khalidwe lanu inu a DPP. Ngati ndikunama a DPP, ndipati pamene pali ofesi ya DPP? Ngati ndikunama a DPP, kodi apita Mutharika ku nyumba yachifumu abwera liti? Poti kuyipisa mbiri konse kuja nkuphimba kuti Amalawi asaziwe kuti mukuopa kuti apita Mutharika kuja kuli ma steps, akhoza kukagwa pa ma steps. Mukuphimba iye kwaonongeka, kumatenga zimafoto zauku kumayika ku State House cholinga kupomboneza Amalawi. Point yanu yonse mmafuna kunena kuti apita Mutharika sangapite ku nyumba yachifumu ku Lilongwe chifukwa ku nyumba kujako kuli ma steps amene apita Mutharika ndi ukalamba sangakwere. ACB ikuyenera kukhala ku Lilongwe, Malawi Electoral Commission ikuyenera kukhala ku Lilongwe, maofesi ochuluka ambiri akuyenera kukhala ku Lilongwe. Inu mukungoyang'anapo za maofesi m'malo moyang'ana za anthu amene akugwiritsa ntchito maofesi amenewo. Anthu akumachokera kumpoto, anthu akumachokera ku Nkhata Bay, ku Rumphi, ku Karonga, ku Chitipa, kubwera ku Lilongwe. Anthu omwewo lero mukufuna nyamuke apa kuchokera ku Rumphi, ku Chitipa, azipita ku Blantyre ku nyumba kwapita Mutharika. Malawi uja sopano kumtenga kumuyika ku chipinda kwapita Mutharika. Uchisiru wa DPP. Amalawi tikamanena kuti DPP si chipani, izizi timanena ife takhala tikunena pano mobwereza bwereza. Mukavotera apita Mutharika, mwavotera kamba okalamba. Ndi zimenezi. Mukamamuona kamba nthawi zonse kufasa, amadikiramo munyamule akunyerereni m'manja. Lero ndikufunseni mtengo wa shuga pomwe apita Mutharika malowa mboma, pomwe apita Mutharika malumbiritsidwa, pomwe achakwera amasiya udindo, shuga unali 3500. Pano shuga yemwe tikugula 500, 5700. Kuno kudwangwa mtengo wa shuga ndi 5700, mtengo wa paketi imodzi ya shuga 1 kg. Tikamanena kuti 1 kg, 1 kg yosakwanaso kwanuko mukugula bwa. Apita Mutharika ali pampando. Chimene Amalawi anakutengerani kukuyikani pampando ndi cholinga choti musise zinthu, katundu mitengo yakwera kwambiri. Lero muli bize kumanga anthu unyolo, lero muli bize kusamusa maofesi pa Lilongwe kupitisa ku Blantyre ku nyumba kwapita Mutharika. Lero muli bize kukangalika kufuna kusiya kugula chimanga cha Malawi chimene anachilima movutikira, mukukangalika kupita kufuna kukagula chimanga ku Zambia. Thesani mavuto amene ali mziko ya wakatundu akukwera mtengo siku ndi siku inu mulipo. Sikuti Amalawi anangokunyamulani kukuyikani pamwamba kuti khalani pamwamba mungokhala chete pamenepo. Timanena kuti munthu akakwera pamwamba pa mzimayi uzinyekhulira. Alipo azibambo ambiri, ndikufuna amayi ndikukufunani, amayi ndikukufunani, amayi, amayi, abambo dekhani ndili bize ine. Abambo inu fasani ndikuchapa kaye mbale, ndikusambisa kaye mwana, iye ayi ndikukufuna, ndikukufuna, Mayi amango osegula miyendo, abambo bwerani, kwerani pamwamba, kwerani mastepe, bwerani, kwerani pamwamba. Kufika pamwamba kungogona. Takasani pamwamba pakuti patuluke uchi, anthu amwishi, anthu akha shuga usike mtengo, shuga pitala si, tamatakasani pamwamba, shuga asike mtengo. Lero apita Mutharika chifukwa cha ukalamba sangapite maiko akunja ukapempha thandizo, angolemba zimakalata, angotumizako anthu. Munthu ndi bubu uyu. Tinkakuza Malawi kusamva ugondi unkhutu kuve. Tinkanena apita Mutharika sangapite kunja kukalankhula, kukayima, kukafunsana mafunso ndi Trump face to face, chifukwa munthu ndi bubu uyu, munthu ndi gonthi uyu. Mukamamuona Mutharika akamalankhula, muyang'anisiseni mmakutu, amakhala wayika tinthu toti azimveserera. Akangopita maiko akunja, tinthu timene toti akuyenera kuti akachose, azikalankhula face to face, azikamvana mawu ndi mawu, awa sangakave. Sikuti kusapita kunjako ukapempha thandizo ndi kusafuna, koma ugonthi. Timanena munthu ndi bubu, munthu ndi gonthi uyu. Lero ndi izi, Amalawi, zinthu zikukwera mtengo, apita Mutharika ali pamwamba, amwakwera pamwamba pa ziko, apita Mutharika mukulephera kunyekhulira. Ndi zimenezo, limenelo ndi ziko. Lero mukulimbana ndi maofesi, kuwachosa maofesi, kuwapitisa kunyumba kwanu ku Blantyre kuti akakhale kumeneko, kuti muzikagonera maofesi ameneyo. Ndiye timati apita Mutharika ndi DPP amene inu munkavina madansi kuti apita Mutharika awina. Lero muli kuti, Amalawi amene munkavina kuti apita Mutharika pambana zisankho? Pano mwati zii, muli kuti ndipo mukutani? Kapena tipange program pa rediyo, pa Zodiak kapena pa Times, yoti akutani mmaofesi? Mmaofesi muli bwanji nonse? Mmaofesi apolisi muli bwanji? Aame muli bwanji komwe muliko? Munkanena kuti iyayi, tikuvutika kagwiridwe ntchito ka mboma, tikufuna Chakwera achoke, pabwera apita Mutharika ndi amene amakoza zinthu. Lero mukuti bwanji kumeneko? Aziphunzitsi ndi manesi, apita Mutharika lero ali pamwamba pa ziko, sakunyekhulira, angogonapo. Katundu uja akukwerabe mtengo, akukwerabe mtengo. Mukuti bwanji lero? Tinkanena kuti mukangotenga pita Mutharika kumuyika pamwamba pa ziko, mwatenga kamba, kungomunyamula kamba okunyererani m'manja, mwamuyika pamwamba, amangokhala chete ndikulowesa mutu muchigoba ndikukhala phe, ali pamwamba pa ziko. Amenewo ndi apita Mutharika, saziwa kanthu bii. Uthenga wanga womaliza, ndikufuna ndikufunseni anthu a DPP ndi anthu amene mwachoka mboma. Amalawi ambiri ali ndi mafunso kunjaku. Pa nthawi imene ankagula fetereza, amagwirisa ntchito makadi, ma ID, ndipo anthu ena analipira ndalama za matumba 2 amene amafunika apasidwe, koma analipira kale ndalama 15,000 15,000. Mukumbukire kuti anthu amenewa ndi osauka. Pano nthawi imene ijayo anthu analandira fetereza thumba limodzi, ndipo analandira mochedwa. Zimayembekezeka kuti ulimi wa chaka chinocho wa 2025 ndi 2026 akuyenera alandirenso thumba limodzi, chifukwa ndalama yake anapereka kale kumeneko. Ulamuliro wasintha, kaperekedwe ka fetereza kasintha. Nanga anthu amene anapereka kale ndalama, ndalama yawo ili mu ID, muwathandiza bwanji? Chifukwa chomwe ife timaziwa ngati Amalawi, ngati ziko, zitukuko za ziko sizimafa ulamuliro ukasintha. Koma timadabwa nanu a DPP, nthawi zonse mukalowa mboma, zitukuko zimene zabwera ndi azanu mmaziphwisira. Timadabwa nanu inu a DPP, nthawi zonse mukangolowa mboma, zitukuko zimene mwazipeza kuziphwisiraphwisira, kuziphwisiraphwisira nkuzimaliza. Lero ndi izo. Chitukuko cha madzi kuchokera ku Salima kupita ku Lilongwe mwachiphwisira. Lero ndi izi, Amalawi akufuna yankho, akufuna fetereza wawo, chifukwa boma limene analimo la Malawi ndi lomweli, zangosintha ndi zipani. Akufuna muapase thumba la fetereza lina limene linasalako, apo ayi apase ndi ndalama zawo zimene anapereka, chifukwa mafailo alipo. Anthu amene anatenga ngongole ku NEEF akukumbusidwa panopa kuti apereke ndalama kapena apereke chimanga. Ndi chimodzi kusonyeza kuti zomwe zinalipo zikupitirira. Komanso awawa anapereka ndalama yawo kufuna kugula fetereza, awawa akuyenera kuti apasidwe ndalama yawo kapena apasidwe thumba la fetereza, chifukwa zina zisamapitirire, zina ziyime. Anthu awawa ndi anthu Amalawi, ndi anthu Amalawi, zitukuko zawo azizinjoya chifukwa ndi dziko lawo, ndi misonkho ya Amalawi imene. Kumapeto kwenikweni ndikufuna ndilankhule ndi mtundu wa Ayawo. Mtundu wa Ayawo, mundimvesese mwachidwi. Ayawo ndi mtundu pawokha, palibenso kuti ali mkhwapa mwa mtundu wina uliwonse. Ndilankhule ndinu mafumu akuluakulu, ndilankhule ndi inu amene mmayimira uphungu ku chigawo chimene cha Yawo, ndilankhule ndi achinyamata komanso asikana, azimayi ndi azibambo ku mtundu wa Yawo. Kodi mukayang'ana inuyo Ayawo, chaka chino ndi anthu angati amene awina mauphungu ku madera akwanu, koma munthuyo ndi Muyawo? Ndi anthu angati amene awina uphungu ku dera la kwanu, ku madera akwanu, Ayawo? Ayawo mwapanika, akuyikani mpitikoti anthu a DPP. Ayawo, mtundu wanu pang'ono ndi pang'ono ukutha, pang'ono ndi pang'ono mtundu wa Chiyawo ukunyenyeka, ukugumuka. Pamene zizibwera zaka 5 mtundu wa Chiyawo utasalazika, mukudyeka pang'ono pang'ono chifukwa cha mafumu adyera. DPP yakupanani mabatire kumeneko, mukulephera ndi kuphupha komwe. Anazalazala anyamatawo kumeneko amene anayimira DPP koma anali Achilomwe, anazalazala kumenekoko kumbali ya kwanu kumeneko, kuwazalazala kumeneko. Yang'anizisani ndi diso lotong'ola, muona anyamata ambiri amene awina mauphungu kumenekoko ndi a Achilomwe. Anyamatanu Achiyawo kumenekoko aponderezedwa mwachisisi, inu simukuziwa inu, chifukwa a DPP amangosangalasapo mfumu, alibe nazo ntchito za anthu kuti akuvutika. Lero mtundu wa Chiyawo pang'ono ndi pang'ono ukunyenyeka, ukutha. Musamale ndi DPP. Ngati simuzuka mafumu Achiyawo, muli m'madzi, mtundu umene uzakhala bwinja. DPP kwake ndi kupha, kuba ndi kuwononga. Siku lina ndizabwera kuzatambasula bwino nkhani ya Chiyawo moveka bwino, mopanda mantha, chifukwa pano tikamabwera timabwera tilibe mantha, timalankhula chilungamo. Zomwe zili pa ground ndi zomwe timazibweresa pano. Ku university uko, ku university uko tikubwera kumeneko ku university, tikufunseni: kodi DPP imene munkanena kuti ilamulire lero ikukuthitani bwanji kumeneko ku university uko? Imeneyi ndiye timati DPP kwake ndi kupha, kuba ndi kuwononga. Azimayi, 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 tatiuzeni, lero munasangalala kuti DPP yawina? Lero mukukondwera kapena mukulira? Katundu uja wasika mtengo, mbina zija zinaphwa zija kuti zayamba kubwerera kapena zikupitira mpitirabe mbina zija? DPP ndi chipani chakupha, kuba ndi kuwononga. Munali ndine Mr Bula. Awa ndi ma fact, no reverse.